see. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London. Dari pencegahan pengendalian infeksi rumah sakit. Jadi tugas saya adalah mempromosikan bagaimana masyarakat, pasien dan lain sebagainya bisa mencegah supaya kita jangan sampai tertular penyakit. Ya, salah satu beberapa faktor lain yang disampaikan oleh Pak Dokter tadi bahwa untuk menghindari COVID, apa yang harus kita lakukan? 1. Cuci tangan. 2. Menggunakan masker. 3. Menjaga jarak, ya, hindari kerumunan. Ya, disampaikan tadi ya. Kemudian ada Bapak Ibu yang bertanya tentang vaksin. Ingat, vaksin tidak menjamin kita untuk tidak tertular COVID-19. Ya, itu fakta. Ya, itu fakta. Yang sudah dapat vaksin belum tentu dia tidak tertular COVID-19. Itu kita tetap proteksi diri dalam pencegahan. Tetap pakai masker ya. Masker sekarang itu menjadi suatu kebutuhan. Seperti kita makan minum, tidak ada istilah mau kita ke pasar, kita ke rumah sakit, atau kita kemana saja kita lupa pakai masker. Keterangan domisili kalau bukan keterangan Tidak, itu sudah menjadi suatu kebutuhan. Oke. Pencegahan lain lagi tadi, menggunakan masker berarti kita terlindungi jika kita batuk, melindungi orang yang ada di sekitar kita. Saya mengenakan masker, saya berpikir di Bapak. Bapak mengenakan masker, Bapak menghormati saya. Kenapa? Ketika saya tidak menggunakan masker, Iya, terang sehat itu kan berbahan sehat dulu. Mama permisi sebentar. Itu pun sebaliknya keperluan apa? Dan ketika kita bicara dengan orang lain, pasti Ayo, masuk panggil itu berapa? apakah yang berhadapan dengan 50. Mau punya berapa? 57 saya. Iya, mama tunggu. punya hak Baru 50 ibu duduk. Iya. punya hak untuk memberitahukan dia harus segera menggunakan masker. Ya seperti tadi ada Ibu orang yang lain dulu sebelah baik kan? Kursi di sebelah ini masih kosong daripada berdiri di sebelah ini. Ya. Di bagian mana? Ada kursi sebelah ini nanti kita panggil, mama dengar dong. Daripada berdiri. Yuk. hubungannya kita enak. Ya. Jadi kita batuk, droplet atau liur kita tidak terciprat kemana-mana. Dan setelah itu kita pulang rumah dari rumah sakit ini masker kita tidak gantung sembarangan atau tidak diletakkan sembarangan di dalam rumah. 51. 51 nomor 51 harus kita pastikan tempat di mana meletakkan masker 52. 52 Tak panggil aja. ingat ya jangan taruh di meja ini gantung di sini 53. ingat ya pastikan ya untuk meletakkan masker secara benar. Kemudian maskernya jika dikunci harus dijemur dan disetrika sebelum digunakan lagi. Ya, dijemur, disetrika sebelum digunakan lagi. Jadi nanti kita yakin bahwa kumannya akan dilepaskan otomatis. Kemudian batuk, biasa ajarkannya Bapak Mama ya. Di rumah kita tidak pakai masker ya contohnya. Dia situ tidak ada. Istirahat dulu, menyimpan masker. Kita ke kamar mandi, atau kita di kamar, atau yang lagi masak, kecium bumbu yang menyengat gitu. Tidak mengenakan masker ini posisinya. Bagaimana kita batuk? Tidak asal-asal ya, tidak berhadapan dengan orang. Tidak seperti itu. Sembunyikan hidung dan mulutmu di lengan bagian dalam. Tutup hidung dan mulutmu di lengan bagian dalam. Ya, 1, 2, 3. Bapak di situ Jo, coba apa? Ayo kita praktekkan dan pulang sampaikan kepada orang yang ada di rumah. 1, 2, 3. Ayo Bapak, tolong praktekkan ya. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Dia sampaikan kepada orang yang terima kasih di rumah ya.
dalam, ingat jaga jiplak di segala tempat yang ada di rumah yang akan disentuh oleh anak-anak atau semua mereka yang kita cinta di rumah. Ya, kalau kita punya virus, akan kita sendiri, sehingga kita sendiri yang berusaha untuk Bawa dari sebelah. yang terakhir Bawa kartu kunjungannya. Lain kali tuh ambil nomor rencana dulu baru pulang Bapak ya. tangan lainnya di bawah air mengalir menggunakan sabun, ya. Itu jika tangan dalam keadaan kotor atau yang jika tangan dalam keadaan bersih, maka kita menggunakan hand sanitizer Hari ini konter mamanya saja. alkohol. Hari ini konter mamanya saja. Simpan siap, kita bawa tas, kita bawa kemana-mana ya. Sebelum mencuci tangan, pastikan kuku Anda dalam keadaan pendek. Kemudian yang berikut, jika menggunakan aksesoris seperti cincin, ya, Bapak anterin berapa? karena itu sangat berpengaruh Bapak mau beli apa? maksimal kita mencuci tangan. Iya, jangan lupa Bapak masuk juga. Nanti dengar nama itu. Bawa kalau kita bisa ambil kami. Pandang tidak maksimal cuci tangan. Ayo, kok anterin berapa? Pakai cincin tidak maksimal cuci tangan. 54. Ambil jaminan di loket BPJS. Di sebelah sini. Jaminan di Iya. loket BPJS terus. Teman-teman saya tolong berada di sebelah dulu. Kita juga bisa bantu untuk kita cuci tangan bersama ya Bapak Mama ya. Ada 6 langkah Rujukan cuci asli. tangan. Rujukan yang asli. Cairannya disimpan Oh, di tangan atau kenapa? simulasi. Aku apa harga? Oh, ini bisa kesehatan. Pasien punyanya nanti saya pegang. Masuk ke poli kandungan. Pernah berobat ke belum? Belum pernah. KTP-nya? Menunggu di sebelah. Nanti dengan nama dipanggil di sebelah. Karena kunjungan pasiennya pasien baru atau pasien lama? Pasien baru atau lama? Jadi tidak kita gosok-gosok di tangan yang seperti tadi itu. Dan selesai Baru pertama ke rumah sakit ya? maksimal kita oleh tangan yang bersih. Ada berapa langkah tadi? Nomor antriannya itu dipegang, itu dorong pegang dulu nanti kasih nomor kartu kunjungan. Barangkali untuk membangkitkan semangat yang lama saja dibantu Biar kasih satu nomor antrian saja. Ya, pertama gosok telapak tangan. Ratakan sabun atau hand sanitizer-nya di telapak tangan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kemudian gosokkan punggung. Punggung. Bapak di dalam Bapak. Jadi gini ya, sejajar. Iya Bapak di dalam Bapak. Sampai di sela-sela jari. Ya, nanti itu di dalam Bapak. Kita ngapain di depan? Ini ya Bapak Mama ya. Nah, punggung terlap. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yang ketiga sela-sela jari. 1, 2, sela-sela jari. 1, 2, 3, Yang tadi yang pasien lama masuk kartu kunjungan dua-dua. Duduk dulu nanti dipanggil nomor antrian sebelah situ. ketiga, pecah dia. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yang kelima perlakukan ibu jari secara kritis. Karena tadi ibu jari tidak disentuh. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kali sebelah. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Terakhir ujung jari. Di telapak tangan. Makanya kuku harus pendek. Mama ujung-ujung jari mama. Kuku ujung-ujung iya. Ada 6 langkah ya. Oke. Putar. Teman-teman, ayo kita semangatkan pasien dan keluarga dengan cuci tangan bersama. Menyanyikan alam yang sesuai dengan kemarin para petugas rumah sakit ya. Nanti kita harus nyanyi. Ibu bilang, oh ibu bilang jangan pelek Kak, kita ambil aja. Nono, aja ya. Baru pesan yang Sutamat kok. Ambil sebelah nomor antrian. Langkah kedua dan ketiga. Sutamat ya, kalau komentar. Pelajar ya? Pelajar masuk. Lalu sudah ibu dari terakhir gosok-gosok kudu
Bapak nama siapa? 55. Kami teman-teman ketika saya audit mereka di kamar. Sini Bapak. Ya. Mereka pergi Mamanya nama siapa? Katarina Baik, Bapak Mama yang terakhir ya, yang Terakhir kontraksi kapan? Kalau kita sama-sama kita nyanyi bersama di tangan dekat. Mas datang, poli baru datang lagi. Dipakai jaminan apa? Saya boleh minta nomor telepon Kita Bapak. support BPJS. Bapak punya Pak. kita support sekali. Ajukan jempol. Ada baru rujukan dari puskesmas Nagi. Ada baru rujukan dari puskesmas Nagi. Tidak ada. Bapak yang untuk pemeriksaan kesehatan itu pakai bayar Bapak ya? Obat apa? Ingin sehat dan selamat. Ingin sehat dan Karena BPJS ini di sini rumah sakit berlaku kecuali ibu ambil rujukan dari puskesmas Oh, Ibu dulu. bidan. Tanpa Kalau rujukan bidan dari bidan. puskesmas Kita mau ambil BPJS video. tidak bisa di sini. Ibu bilang kita Tidak mau bisa bikin sebentar ya. Jangan marah. Kalau saya rujukan di puskesmas baru bisa ke sini. Kalau ini mau belakangnya. Tidak baru rujukan ibu berlaku dulu bayar sendiri. Bapak, Kita kurang tahu. Bapak duduk ya Bapak ya. Jalan. Bapak duduk nanti masuk di politeknya ke dalam duduk. Ya. Tidak tahu. Tergantung pelayanan di dalam. Kita tunggu saja. Nanti kalau ibu datang lagi ambil rujukan dari puskesmas supaya pakai BPJS. support rumah sakit. Luar biasa. Streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting